Oke. Okay, selamat malam guys. Jadi malam-malam ini kita baru mau unboxing nih ya. Ada satu paket dari Urban Republic nih. Jadi isinya apa? Ada dua nih oh. Ini ada bingkisan Natal. Dan DJI Osmo Action 4 standar combo ya yang sini di CI ini untuk bingkisan Natal ya, ya bisa dipakai di tangan ya, handbag atau apa namanya ini. Jadi katanya bingkisan Natal ini berbeda-beda, ada yang dapat ballpoint atau apa? nah kita ke bagian ini kali ini, oke okay, kita coba pinggirin dulu ini sebetulnya sudah kita unboxing tadi nah kita coba mau re-unboxing untuk buat videonya jadi kira-kira DJI Osmo Action ini adalah keluaran terakhir dari... bukan terakhir sih terupdate ya mungkin untuk 2023 mungkin ini keluaran terakhirnya DJI Osmo Action 4 yang standar combo ya salah satu action camera keluaran dari DJI. DJI ini mengeluarkan seumpamanya ya, Osmo Action 1, Osmo Action 2, yang kecil 3 dan yang terakhir 4. Untuk 2023 mungkin ada 5, 6 seterusnya. Oke, kira-kira paket di dalamnya seperti ini. Jadi ini ada B, dan ini kameranya action camnya, dan ini aksesorisnya. Aksesoris, oh iya, ini garansi dari Tom ya. Ini ada batu garansinya. Oke, kita coba ininya dulu. Action camnya jadi, action camnya ini adalah digadang-gadang mempunyai sensor terbesar pada action cam yang lain ya nah kira-kira seperti ini penampakannya wah full black ya serba hitam top keren oke ini baterainya coba kita buka nanti kita coba kita tes power on oke dan aksesoris dalamnya ada apa ya ini ada dapet ini stand combo ya jadi ada dua versi standard combo dan adventure combo jadi adventure combo itu eh, pada dasarnya sama dapat action cam baterai nah adventure combo itu dapat baterainya ada tiga terus ada chargernya juga charging hub dan mungkin perantolannya nah yang paling penting itu adventure combo dapat untuk tongsis ya nah, kalau ini nggak dapat jadi yang dapat tuh hanya seperti ini ya action cam baterai kabel data ini ada di dalam sini ventilannya itu kan ya penting penguncinya ya nah, di dalam ini ada banyak nih kita korin satu nah ini ini landscape punya cadangan ya jenis ini koloni eh, rusak atau pecah atau sompel bisa apa sompel basnya ya, lecet atau kita pingin ganti kita bisa masukin sini ganti oke, terus apa lagi ya ini oh mounting capnya ini tuh ini magnet, magneting magnet magnetingnya jadi mungkin yang di bawah nih bisa ditempel di sini ini di bagian depannya harus ada tulisan DJ ini bagian depan nah kalau nggak sesuai nanti dia akan namanya magnet ya tolong menolak nah, ini nggak bisa nih jadi bagian depannya ini langsung entol itu dengan kalau yang terbalik dia akan enggak nggak ini enggak presisi kalau seperti ini langsung nyantol ya oke okay. seperti ini sudah mengunci ya ini cukup kuat nih kita hmm. goyang-goyang juga nggak lepas ya mengunci dengan kuat oke okay. terus apa lagi yang kita dapat ini uh, mounting to the helmet tempel helmet, tempel seperti ini juga. Oke setelah itu hanya inilah kira-kira dapurnya. Nanti coba kita tes power on ya. Kita coba tes power on. Buka dulu layarnya. Oke seperti ini dia. Jadi untuk tempat baterainya di sini. Ya. Ini seorang ke atas, ini dan ini sesuaikan ininya. Pinnya masuk, bunyi klik, dan kita perlu satu lagi nih. Memory card saya sudah siapkan nih. Memory card yang biasa dipakai Sandisk Extreme Pro, jadi nggak usah tanggung-tanggung pakai yang pro terus. Ini dia yang merah, ya, merah hitam. Kalau ekstrim biasa, itu yang merah abu-abu. Ini merah hitam, ekstrim pro. Jadi, dia sudah untuk kamera action cam sekarang ini, kayaknya uh, harus seperti ini, bukan? Sudah resolusi tinggi, ya. Tinggal colokin di sini, tekan. Sampai dia bunyi klik, oke, okay, sudah bunyi klik. Sorong nih, tak sampai tanda merahnya ini ketutup atau hilang. Oke, okay, sudah bunyi klik. Nah, ini slot untuk coba kita, bukan? Itu kok ke bawah ya? Sorry, masih karena masih baru, masih perawan, jadi susah nah ini dia jadi ini dia untuk charging ya jadi ini ini kita colokin ke sini colokin ke charger fast charging nah dia akan ngecas seperti itu ini ada logo merahnya ya warna merah corong ke atas sampai klik oke okay. Kira-kira seperti ini. Oh, coba kita power on dulu ya. Ini tombolnya sebelah kiri itu tombol power. Sebelah atas tombol record. Hanya tombol yang dua berfungsi di sini ya. Oke okay, kita power on. Oke, okay, ini berginis kira-kira ya. Tadi sudah saya update firmware ini sebelumnya. Saya coba-coba sebelumnya nih kan. Jadi kalau pertama kali dia itu harus kita update firmware. Nah, kita update firmware itu dari DJI Mimo. Jadi DJI Mimo seperti ini kira-kira nanti ada ini sebelah kiri atas tinggal perangkat tinggal klik nanti ada barcode scan tapi terlebih dahulu itu kan bluetooth di handphonenya pairing, pair, selesai sudah terkonek coba kita tes ya jadi DJI MIMO ini dia seperti gopro, gopro 11 mini yang tanpa layar itu Oke, kita coba ya ini pairing, sedang pairing menghubungkan jadi apa yang terdapat di sini di kamera ini bisa kita tampilkan di handphone kita sama seperti GoPro 11 mini ya. Jadi pada saat record nanti juga dia terlihat atau di handphone kita bisa terlihat. Nah itulah salah satu kelebihan DJI Osmo Action 4. Nah kalau di GoPro itu tidak bisa. Jadi dia pada saat record tidak kelihatan di ini ya di layar handphonenya. Jadi setelah record baru boleh kita lihat file per file -nya. Coba sepertinya ada gangguan nih koneksi Bluetoothnya. Mungkin handphone-nya perlu di restart. Tapi sepertilah. Nanti coba saya ini compare dengan GoPro 11 Mini ya untuk kelebihan dan kekurangannya mungkin di video selanjutnya oke kira-kira ini aja untuk unboxingnya ya seperti inilah guys nanti mungkin ini saya pergunakan untuk di drone FPV jadi seperti ini saya punya drone FPV nah bisa saya tempelin gini nih untuk ambil footage nih sebenarnya untuk kamera drone -nya sendiri sudah cukup bagus karena dia sudah resolusi 4K di GIO 3 cuman mungkin ini saya pakai sebagai opsional aja atau backup mungkin mana yang lebih bagus atau yang lebih better nanti kita coba pakai itu untuk footage-footage footage nya oke kita coba ini ya Nah, kalau untuk yang vertikal kayaknya harus pakai ini nih. Pakai ini. Jadi untuk yang horizontal bisa seperti ini. Coba kita lepas ya. Oke, ini dilepas. Coba kita power off dulu. Off ini, ini dilepas. Ini seperti ini dibuka ini masuk ke sini aja Serap. cukup gampang cukup mudah tinggal klik sudah jadi ini bisa sebagai vertikal atau sorry sebagai horizontal seperti ini dimounting seperti ini ini cukup kuat, nggak akan jatuh, nggak akan lepas. Ya kecuali mungkin apa ya, mungkin jatuhnya guling-guling tak? sebelum Benar-benar tidak. Cuman seperti ini. Oke, sampai bunyi diklik. Atau kita mau yang vertikal, ini ditekan, tarik ke atas, lepas. Nah ini ada vertikalnya ya, vertikal moon juga nih nah seperti ini, ini ditekan sampai dia bunyi klik nah gini kira-kira penampakannya jadi cukup keren guys jadi opsional karena sudah kita sudah sering menggunakan gopro kita coba untuk kali ini menggunakan action 4 Ya, ini pun uh, X4 ini bukan hanya bisa dipergunakan untuk di drone FPV ya. Jadi ini dia bisa digunakan juga untuk tongsis. Jadi kalau yang ingin merekam pakai video darat bisa seperti ini. Tempel di sini untuk vertikal. Tinggal, ya. tinggal dibuka ya, yang buka lalu dimasukin seperti ini, dah. Jadi deh, oke okay, saya coba jelaskan menu eee, ini kelebihannya sedikit ya, sebelum nanti kita full reviewnya, kita coba compare nanti dengan ini eh, GoPro seperti ini jadi coba kita power on ini bisa di sini ya walaupun pakai mount gini bisa kita power on dari sini oke cukup cepat ya codingnya jadi dia ini adalah action cam dari DJI yang mempunyai fitur itu salah satunya adalah sensor yang paling besar untuk sekarang ini mungkin satu banding satu per tiga sensor jadi sangat bagus untuk di kondisi low light katanya kita coba saja nanti oke okay. nah seperti ini coba. coba kita buat horizontal ya oke okay. sudah punya klik oke okay. jadi fiturnya antara lain selain low light nya dan sensornya gede kada 10 bit jadi 10 bit nya itu kalau kita dari sini 4K 1925 fps nah ini nih 10 bit color jadi normalnya ini bisa 10 bit juga kalau biasa di GoPro kan eh, 10 bit nya itu untuk color flat nya, jadi setelah ini setelah record mungkin mau editing nanti baru bisa uh, eh, di edit ya jadi kalau ini kalau males edit udah ke, karena dia sudah pakai ten bit ten ini sudah menyimpan banyak warna daripada 8 bit 8 bit yang sebelumnya ya oke ini jadi dia bisa juga nih ya ini HDR low light image eh VLN. jadi dia mendetek ini mendeteksi yang low light tapi dia harus digunakan di bawah 30 fps atau di bawahnya. Jadi dia nggak akan mau digunakan untuk di atas 30 fps. Oke, okay. seperti itu untuk yang fitur yang lainnya yang di disediakan oleh DJI Osmo Action 4 ini adalah baterai. Katanya baterainya ini tahan terhadap yang dingin mungkin karena baterai itu kita tahu sendiri kalau dia dingin mengalami suhu yang cukup dingin jadi mungkin baterainya itu eh, tidak maksimal jadi ini katanya tahan seperti itu dan lebih tahan lama dari pendahulunya ya terus kemudian adalah 4K 120 fps dengan FOV 155 derajat lebih lebar dia oke okay, selanjutnya itu adalah dia quick release nah quick release ini bisa cepat jadi bisa gini bisa gini quick release jadi mungkin di pengaturan tadi saya sudah off kan quick release nya dari sini quick release jadi seperti itu nanti saya coba ini video cup-nya jadi bisa dia ini vertikal horizontal dengan cepat jadi tidak tidak ini yang membingungkan bagi penggunanya dan dia ada 360 horizon steady 360 horizon steady ini kita nanti full reviewnya lengkap nanti cuman ini awal aja jadi di sini nih kita coba di 2,769 ya 25 fps nah di sini ada horizon steady coba kita klik horizon steady coba kita record tombol record di sini low like -nya. kedeteksi dia low like kan sekarang kita aktifkan jadi gini nih walaupun kita puter puter dia akan lurus ini kan vertikal horizontal vertikal horizontal nah, dia akan lurus coba kita stop dan kita play low like -nya. kedeteksi dia low like kan sekarang kita aktifkan jadi gini Hmm. dia akan lurus ini kan vertikal horizontal, vertikal, horizontal dia akan lurus coba kita stop nah itu dia tadi fungsinya karena kita putar-putar juga tadi dia tetap uh, horizontal kita putar gini harusnya kan shaky-shaky banget tuh. jadi kalau kita putar mungkin begini sambil lari nah cuman dia tadi kondisinya dia tetap dia horizontal jadi tetap stabil dia menjaga video kita tetap oke, okay, bagus ya. Hmm. Oke, okay. selanjutnya itu adalah waterproof yang dia dia ini digadang-gadang itu bisa sampai 18 meter, wah wow, 18 meter cukup cukup dalam untuk nyelam ya terus kemudian dia adalah dual touchscreen nah dual touchscreen ini seperti ini ya ini untuk yang belakang oke kita skip dulu ini regal recordnya tadi ini yang belakang nah ini yang depan seperti ini ya ini depan berfungsi ya kalau di GoPro ini tidak berfungsi jadi walaupun menampilkan ini kita tidak dapat klik nah seperti ini ini bisa menggantikan yang belakang nah, kita bisa pilih langsung tanpa harus memutar ini dari sini hmm. kita mau ganti nih seperti ini misalnya 3 4 resolusinya kita merubah 4K atau 2,7 bisa langsung tanpa harus membalik-balik ya kan oke okay. kira-kira seperti itu yang menu yang ini fitur yang disediakan untuk untuk pengetesannya nanti mungkin di outdoor karena ini sudah malam juga kira-kira ya, ini ya video unboxingnya cukup worth saya rasa dengan harga 4.500 karena ini ada promo dari DJI berhubung akhir tahun dan Natal kita dapat ini nih dapat pakai Natal juga terima kasih DJI ya kira-kira seperti itu guys cukup keren saya rasa nih Nah, untuk untuk vlog juga oke okay. bagi kalian yang ingin mendapatkan action kami seperti ini dengan harga yang lumayan terjangkau daripada GoPro yang jauh mahal di atasnya dan saya rasa ini kualitasnya setara dengan GoPro 12 soalnya banyak juga yang dan ini mempunyai sensor paling besar ya kan nah kalau dia mempunyai sensor paling besar otomatis dia akan untuk low light dia akan cukup eh, mendeteksi ya bisa untuk menstabilkan gambar itu dengan pencahayaan yang minim saya rasa seperti itu jadi dia otomatis secara awam kita bilangnya itu lebih cerah daripada GoPro seharusnya nanti kita kebuktikan sendiri ya kira-kira seperti ini action 4 nya guys jadi kalau kalian ingin beli atau mau komen bisa dikomen di bawah ini, Untuk mau tanya-tanya juga, ya boleh, tanya-tanya, komen, nanti untuk video review lengkapnya, nanti mungkin setelah video ini ya, nanti kita coba tes outdoor, kita juga tes low lightnya seperti apa, nanti kita compare juga dengan GoPro 11. Oke okay guys, sekian dulu, terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe, like dan komennya. Ditunggu, see you, terima kasih.